أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьасул салам лъеги киназдаго. Аллагьас нилъ киналго балагь-къварилъиялдасан цӀунаги. Нилъер жакъа къоялда щвезегӀан щиб лъикӀаб гӀамал нилъеца гьабун батанигин, гьеб лъикӀаб гӀамал Аллагьас къабул гьабеги, азарде бахинабеги. Нилъер ккарал мунагьал Аллагьас чураги, гьаница бицухъе тавба гьабизе тавфикъ кьеги. Гьанже гьаб Аллагьасул рукъ, нилъер ватӀаналда цоги бижараб гьаб рукъ, Аллагь разияб куцалъ къачӀазе гӀибадаталдалъун, игӀтикафалдалъун, гӀелмуялдалъун къачӀазе, жамагӀат гьабун ралел каказдалъун киназего тавфикъ кьегиха цебе бицухъе. Гьанже хӀежалъул дагьаб-бакъ жо тӀадкъан букӀана бициниха, гьеб хӀежалъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб гьадинаб жо абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир хирияб тӀехьалда жаниб абулеб буго, хӀакълъунго Аллагьасе гӀадамазда тӀад буго حج البيت, КагӀба рукъалде хӀеж гьаби. Гьада КагӀба рукъалде къасд гьаби, доб хӀежалъул гӀамалал тӀоритӀизе. Ман гьев чиясда тӀад буго КагӀба рукъалде ине хӀеж гьабизе, гьеб Аллагьасе хӀеж гьабизе бал тӀад буго, استطاع إليه سبيلا, гьеб хӀежалде гьениб къасд гьабизе кӀварав, гьениб ине кӀварав чиясда нухлул рахъалъ. Хадуб абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас: ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Щив чи вугонанигин Аллагьасда кафурлъарав, инкар ккурав, яги Аллагьас тӀад гьабураб хӀукмабазул цониги хӀукмуялда, илда гьоркьоб хӀежги унеб, хӀежалде инкар ккурав, мисалалъе, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь гьеб гӀаламалдасаго гӀей гьабулеб бугелаха. Ай, гӀадамаздасаги, жунзуздасаги, малаикзабаздасаги гӀей гьабулела, гьез гьабураб гӀибадаталъеги гьесие мунфагӀат гьабуларила, гьез гьабураб заралалъги, гьез гьабураб квешлъи гӀасилъиялъги гьесие зарал гьабуларила. Ай, чияс хӀеж гьабунани, гьеб буго гьесие жиндиего лъикӀалъе бугеб жо. Амма хӀеж гьабичӀунани, гьелъул щибниги зарал Аллагьасе бахунареха, тӀаде хӀежги букӀун, гьесие жиндиего мунагь букӀана гурунани. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда жаниб буго: بني الإسلام على خمس, ислам бан бугила щуго жоялда. شهادة أن لا إله إلا الله, нугӀлъи гьабиялда, хӀакъалдалъун жиндие лагълъи гьабизе кколеб щибго жо батун гьечӀин абун, ай, лагълъи гьабизе мустахӀикъаб щибго жо батун гьечӀин абун, إلا الله, вати тӀадав цо Аллагь гурони. وأن محمدا, хӀакълъунго МухӀаммад аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, رسول الله, Аллагьасул расул, илчи вугин абун, нугӀлъи гьабиялда, гьелда бан бугила цо. وإقام الصلاة, гьаб къойиле щуго как бай, нилъеца балеб гьаб как баялдаги бан бугила ислам, гьелдаги гӀунцӀараб жо бугила ислам. إقام الصلاة абураб жо буго, диналъул вацал, икъама абураб рагӀиялъ кьола как жиндир бихьизабураб шартӀалгун, жиндир бихьизабураб гьагъ как лъугьине ккани рихьизарураб гьагъ шартӀалги цӀунун, гьагъалъул рихьизарула рукнабиги цӀунун как бай. Гьагъалда цадахъ адабги суннатги какилги цӀунун, гьелединан как баялдаги. Хадуги абулеб буго: وإيتاء الزكاة, закат кьеялдаги бан бугила ислам. Закат кьейин абураб мехалъ нилъер гӀемерисезул ракӀалде хехго бачӀунеб жо букӀуна гьаб кӀалбиччан къоялъ нилъеца радал кьолеб фаризаяб сахӀ. Гьаб закаталда гъорлъ уна, диналъул вацал, чиясул гӀи-боцӀи бугунани, гӀи-боцӀудасан закат кьей, чиясул гӀарац-месед бугунани, гьеб гӀарац-меседалдасан закат кьей. Гьелдаго цоги закат кьезе кколеб жо, гьелда гъорлъ закатул фитӀри, кӀалбиччаялъул закатги унеб, وحج البيت, цинги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ислам жинда бараб, жинда гӀунцӀараб жо КагӀба рукъалда хӀеж гьабиги бугила. Исламалъул цо рукну камилаб ислам чиясулъ букӀине кканани, ислам лъугьине кканани чиясул, гьелъул цо рукнулъун хӀеж гьабиги бугила, وصوم رمضان, Рамазан моцӀалъ кӀал кквейги бугилан абунха. Цоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила цо нухалъ вагӀза гьабулеб мехалъ: أيها الناس, ле гӀадамал, قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нужеда хӀеж тӀад гьабун буго, нужеца хӀеж гьабейин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас паризаяб гӀамаллъун нужее хӀеж гьабун буго, нилъеца базе кколеб как гӀадинан, нилъеца кквезе кколеб кӀал гӀадинан, паризаяб гӀамаллъун хӀеж гьабун буго, нужеца хӀеж гьабе. Гьанже гъо гьоркьов вукӀарав цо чияс абун буго: «أكل عام يا رسول الله, щибаб соналъищила гъо хӀежалда ин кколин?» абун. Цинги Бичасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вуцӀцӀун чӀанила, лъабго нухалъ гъо чияс суал кьунила, хадув аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинца уйилан абун букӀараб анани, тӀалъизеги тӀалъилан эб щибаб соналъ гьабизе, нужеда хӀалги кӀвелароан. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ذروني, нужеца дун живго тейила, ما تركتم, дица нуж тарагӀан заманаялъин», абунила, «فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم», нужеда цере рукӀарал чагӀи, гьел гьалаглъаралго гьез гӀемерал суалал кьеялдалъун, ай кьезе кколарел хӀажат гьечӀого суалал кьеялдалъун, «واختلافهم على أنبيائهم», жидерго аварагзабазда данде гьел рахъиналдалъунги. Жинца нужеда цо жоялъун амру гьабураб мехалъин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб жо нужеца гьабила нужеда хӀал кӀвараб къадаралъ. Нуж цо жоялдаса нахъе чӀвараб мехалъги нужеца гьеб жо жиго тейилин абун. Цо нухалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьикъанила: «أي العمل أفضل», кинаб гӀамал хирияб бугин абунха, бищун хирияб кинаб гӀамал бугин абун. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «إيمان بالله ورسوله», Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги иман лъей бугилан абун. «قيل ثم ماذا», цинги абунила, цинги щиб гӀамал бугеб хирияб гьелдаса хадуб? «الجهاد في سبيل الله», Аллагьасул нухда гъазават гьаби бугин абун. Нахъеги абунила, гьелда хадусеб щиб гӀамал бугин хириябин абун, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «حج مبرور», хӀажжун мабрур бугилан абун. Ал-Имаму Нававияс, радияллагьу гӀангьу, хъвалеб буго, гьеб мабрур абураб жоялъул магӀна бугила, «هو», гьеб, «الذي», гьединаб гьеб хӀеж бугила, «لا يرتكب صاحبه فيه معصية», гьеб хӀеж гьабулев чияс жинда жаниб мунагь гьабичӀеб. Гьеледина ракӀбацӀцӀадго гьабураб гьеб хӀеж бугила хадусеб хириябин абунила. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, чиясул хӀежалъул хиралъиялъул бицараб, гъуси щолеб кириялъул бицараб: «من حج فلم يرفث». Щив чи вугонанигин жинца хӀеж гьабурав, жинцаги «فلم يرفث», жинцаги рагӀи сурукъаб, къваригӀел гьечӀеб, къабихӀаб калам бицинчӀев, гьединго хӀежалъ хӀарам гьабураб, хӀеж бухьараб мехалъ чияс цогидаб мехалъ хӀалаллъулеб букӀараб, ва хӀеж бухьараб мехалъ гьабизе гъусие хӀалаллъулареб жо, гъоб жо гьабичӀого чӀарав, «ولم يفسق», живги шаргӀалъул бихьизабураб гӀорхъодасан къватӀив вахъинчӀев. Ай, я квешлъи, я мунагь, я дагӀбади, я квешаб тӀабигӀат жинца хӀалтӀизабичӀев, гьев чин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединан жинца хӀеж гьабурав чи, «رجع كيوم ولدته أمه», гьев чи тӀадвуссунила эбелалъ гьев гьавураб къоялъ гӀадинанин абун. Ай, эбелалъ чи гьавураб къоялъ, гьагъав чияс тӀаде щибниги мунагь букӀунароха, гьале гьагъадинан мунагь гьечӀого жинца хӀеж бацӀцӀадго гьабурав чи тӀадвуссунин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьагъалдасан, гьаб хӀадисалдасан босун руго имамзаби жидеца абулел, гӀемерал гьечӀонигин, имамзабац абулеб буго, гьаб жоялъ кинаниги мунагь жаниб бачунин абулеги имамзаби руго, кӀудияб гьитӀинаб гӀадамасда хурхараб хӀакъи жаниб бачунин абулегицин имамзаби руго гьаб хӀадисалда жанисанги босун. Цоги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда жаниб буго: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». ГӀумра, хадусеб гӀумра, кӀиябго гӀумраялда гьоркьоб бугеб жо жинца чурулеб жо бугилаха гӀумра. Гьеб гьоркьоб ккарал мунагьал чурулеб жо бугила, «والحج المبرور», нилъеца бицараб гъоб жинда жани гӀасилъиги гьабичӀеб гьагъаб хӀеж, гьеб бугила, «ليس له جزاء إلا الجنة», гьелъухъ кьолеб кири, гьелъухъ данде гьабулеб жо алжан гурони букӀунарин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цо нухалъ ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ, абунила, жинца абунила: «Я Бичасул Расул, нижеда бихьулеб буго бищун хирияб гӀамаллъун Аллагьасул нухда гьабулеб гъазават, أفلا نجاهد, нижеца гьабиларищила гъазаватин?» абун. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «لكن أفضل الجهاد حج مبرور», нужее бищун лъикӀаб жигьад, Аллагьасул нухда гьабулеб гъазават, гьеб бугила хӀажжун мабрур абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жинда гъорлъ гӀасилъиги гьабичӀеб, жиндаса хадуб квешлъиялдаги руссунареб гьеб хӀеж бугин абунила Бичасул Расулас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда жаниб. Гьанже нилъер Аллагьас нилъеда тӀаде фарзлъунги гьабун буго гьеб хӀеж хӀалкӀварав чияс гьабизе. Гьесда тӀаде фариза гӀамаллъунги буго. Гьелъул щолеб бугеб кириги хӀатта имамзаби руго, гьелда гьоркьос имам Ибну ХӀажарги вуго, радияллагьу гӀангьу, цо тӀехьалда жинца абулев, гьелъ кинаниги мунагь чурулин абун. ГьедигӀан хирияб жо буго гьеб хӀеж. Цинги хӀалкӀварав чияс гьабизе тӀалъулебги буго хӀежха. Цо-цо нилъер вукӀуна гьадинаб жо, диналъул вацал, цо-цо чи вукӀуна, черхалда къуват бугеб мехалъ, боцӀи-мал букӀинчӀила, хӀежалде ине рес букӀинчӀила, гьанже рес бугеб мехалъ черхалда сахлъи гьечӀила, черхалда къуват гьечӀин ан вукӀуна чиха. Гьанже гъодинал чи нилъеда рихьула, диналъул вацал, гъосда гӀайиб бугеб жо гуро, гъосда бичӀчӀизабун гутӀиялъуги, гъос къабул гьабичӀунеб букӀин гьав, гъосда гъоб бичӀчӀизабун хадусала, гъов чи вукӀун цинги херлъун, босаде ккун, яги унти букӀуна тохтурас, сах-саламатав гӀадилав тохтурас жинда абун, дуца хӀежалъул захӀмалъиги, дуца халатаб сафарги баччуларо, дур гьаб унтиги сахлъулеб унти гуро, дуе багӀариги бегьуларо, цинги гьадин вихьизавурав чи вукӀуна чанги сахлъиялъул рес гьечӀилан абуравха. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб-макъаб жо бицина. Цо нухалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи васалламасухъ ячӀанила цо чӀужугӀадан, гъолъ абунила: «Я Расулаллагь, я Бичасул Расул, إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا». ХӀакълъунго Аллагьас фарзлъун гьабураб хӀежалъулъ гьабураб фаридат дир инсуда нахъе регӀана, гьев кӀудияв херав чи вугеб мехалъ. Гьесдаги لا يثبت على الراحلة, ва рекӀунеб жоялда тӀаде чӀун бажаруларо, вараниялда тӀаде рекӀун гъолда тӀад чӀун бажаруларо, أفأحج عنه, жинца гьесдасан хӀеж гьабилищин абун. Аварагас абулеб буго: «НагӀам, унила дуца гьесдасан хӀеж гьабилин», абун. Аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев сахлъи гьечӀев чиги вихьула, гьесдасан хӀеж гьабичӀониги тӀубалан абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна: «Унила дуца гьесдасан хӀеж гьабилин», абун. Хадуги Лакъитӏ ибну ГӀамир абурав асхӀабас бицунего, жинца аварагасда абунила, жиндир эмен цӀакъ кӀудияв херав чи вугила, гьесда хӀежги гьабун бажаруларила, гьесда гӀумраги гьабун бажаруларила, гьесда сафарги гьабун бажаруларила абун. Цинги аварагас абунила жинда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «حج عن أبيك واعتمر», дуца дур инсудасан хӀеж гьаби, дуца гьесдасан гӀумраги гьабин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаласан нилъеда бичӀчӀулев, диналъул вацал, хӀеж сахлъи гьечӀунанигин, цогидав чиясда гьабизе кӀолеб бугонани, гьагъав чиясдалъунги гьабизе кколелъи. Гьелъ хъвалеб буго нилъер фукъагьааз, ал-Имаму Нававияс хъвалеб буго: «المعضوب العاجز عن الحج بنفسه», жиндаго хӀеж гьабизе кӀоларев, камилал рагъа-рачари жиндир гьечӀев чи, «إن وجد أجرة من», إن وجد, гъосда батанани, «أجرة من يحج عنه», гьесул бугонани жиндасан хӀеж гьабулев чиясе кьезе мухь. «بأجرة المثل», гъодинав чиясе кьолеб гӀадин мухьха. ХӀежалда унеб мехалъ чияс, мисалалъе босун, 130 000 гъурущ босулев цогидасан хӀеж тӀобитӀизе, гъодина 130 000 гъурущ гъосул нахъе бугонани, «لزمه», гьесда хӀеж гьабизе тӀалъулин абулеб буго. Гьесда гьеб мухьги кьун хӀеж гьабизе чи витӀизе тӀадаб букӀунила, гьасул нахъе гьагъа мухь бугонани. Гьанже букӀуна, нилъер хвел-хоб тӀубазин абун, нахъ лъун букӀуна 200 000, 300 000 нахъе лъун букӀуна. Амма нилъеда лъазе ккола гьагъасдасан бищун тӀоцебе паризаяб гӀамал, гьагъасдасан гьабизе кколеб, гьагъаса как бали гӀадинан фарилдаяб, гьагъасул жакъа гъос нахъ лъун батанани 200 000, 300 000 гъурущ, 130 000 гурунани, мисалалъе, хӀежалъухъги унечӀунани, гьагъав вуго хӀеж тӀадав чи. Жиндаго хӀеж гьабизе кӀолей гьечӀунанигин, жиндаго вилълъахъун бажарулей гьечӀунанигин. Цоги гъодинав чи хвараб мехалъ, гъосул гъо хӀежалъул миллатги гьабичӀого, гъос нахъе тара 400 000, 500 000 гъурущги хвезабурал чагӀи кколел руго гъосда хадуб бикьун. Хварав чиясда хадуб садакъа гьабугейин, эб щоларин абулеб жо гуро, амма нилъеца фаризаяб гӀамал толеб буго, гъосда тӀоцебесеб тӀадаб жо гъосдасан гьабичӀого толеб буго. Мисалалъе, цо къаде какил гӀуж щвараб мехалъ, къаде как ахӀарабго гӀуж щолаха, гьагъав чияс къаде как базе ккола фаризаяб, гъовги бачӀого гъос бакъани как ахӀизегӀан суннатал какал ранани. Къаде какда цебесеб суннатал ралел руго гъоса, гьадинго суннатал ралел руго, фаризаяб какги бачӀого. Гъосдас гъо къаде как тӀаса кколарелъул, кигӀан гӀемерал гъос какал ранигин. Гьесдасал кӀиго-лъабго нухалъ хӀеж гьабизегӀанасин жо хвезабунила хадуб, эб гӀеларищин абун пикру букӀунеб буго. ГӀоларо, гъосдаса гьагъа фаризаяб хӀеж борхизе ккола, гьагъасул хӀежги гьабичӀого гъов чи хун ватанани, гьагъасдасан гьагъ мухьги бихьизабун чи витӀизе ккола жинцаго хӀеж гьабурав. ХӀатта хъвалеб буго: «وعلى الأعمى الحج إن وجد قائدا». Бецав чиясдагицин хӀеж гьабизе тӀадаб бугила, гьагъав вачунев, гьагъасул миллат гьабулев, гьагъав тӀаде машинаялда ватанигин, чутӀа ватаниги, вараниялда ватаниги, гъов тӀаде вахъинавулев, гъоркь вахъинавулев, гьагъадин чи гъосда ватанани, «وهو كالمحرم في حق المرأة», чӀужугӀаданалъе махӀрамивгӀан чи вуго гьев. Ай, гьелъул магӀнаха, чӀужугӀаданалъул гьабаалда гъоркь бицунеб буго, гьелъул магӀна гьагъасда гъов жиндие кумекалъе, гъоркь тӀаде вахъине гьасул миллат гьабизе чи хӀежалда гӀарац кьун гурун гьасухъе щвечӀунани, гӀарац кьунгицин кквезе ккелила, гъосие кьезе гӀарацги гьасул бугонани, гьасдаги хӀеж тӀадаб букӀунин абулеб буго. Цоги, диналъул вацал, гьаб хӀежалъул бакӀал жиндирго бакӀал чи витӀулев чиясул букӀунев гьадинаб жоха. Щибго къварилъи гьечӀо рузманалдеги вачӀунев, щибго къварилъи гьечӀо хабатӀиги вахунев, районалда къварилъи ккани районалдеги унев, шагьаралда къварилъи ккани шагьаралдеги унев чи, жиндир гьанчи 80-ялда хадуб банин абун, 70-ялда хадуб банин абун, гьадинал жалги рицун, гъов чияс хвел-хобалъе нахъ лъураб мухь, хвел-хобалъе лъуравги букӀунеб буго, жиндасанго чи витӀулев вуго гъов чияс хӀеж гьабизе, жинда кӀолеб букӀадаго хӀеж гьабизе. Гьагъав чиясда лъазе ккола жинда кӀолеб букӀадаго, жакъ доба хӀежалда машинаби рукӀунел руго, гьел коляскаби рукӀунел руго, гӀемер санагӀат гьабун букӀунел руго, нилъее цебе букӀаралдасан захӀмалъи букӀун гьечӀо жакъ хӀежалда. Гьагъасда хӀеж гьабизе кӀолев вукӀадав, гьагъасда лъазе ккола жинца цоги чи витӀун гьагъа хӀеж тӀаса кколарелъи. Гъосухъа гъо хӀежалъе мухь босулев чиясдаги лъазе ккола, гьав сах-саламатго жегеги хӀеж борхизе кӀолев чи вуго, гьасдасан дис хӀеж борхун хӀеж лъугьунарелъи лъазе ккола гъосдаха. Цоги гӀолохъабазул рукӀун руго, хӀежалда инчӀого чӀарал, жинца хъизан-лъимал хьихьизе кколин абун, гьеб бугел бищун лъикӀ хӀежин абун гьадин пикру бугел чагӀи рукӀун руго, диналъул вацал. Метерисеб къоялъ цо лъикӀаб машина босун, эхебихун цо мина босун, план босун ватулев вуго чи, диналъул вацал. Гьеб жоги, диналъул вацал, гьагъав чиясда тӀадаб букӀуна, диналъул вацал, гьагъаб хӀеж борхизе, жиндир мина, машинаги 300 000, 400 000 гъурущ кьун босун бажарулев, цинги жиндир эхе планалги росун бажарулев чи, гьагъав хӀеж тӀадав чилъун вукӀуна гьагъав, диналъул вацал, гьагъас хӀеж борхизе ккола, гьеб лъазе ккола фарз букӀин. Гьанже гъов хварав чи, فمن مات وفي ذمته حج, жинда тӀад хӀежги букӀун хварав чи, وجب الاحتجاج عنه من تركته. Ал-Имам Нававияс абулеб буго, жиндасан Аллагь разилъаяв, налъуда жинда тӀад хӀежги букӀун хварав чи, гьесдасан, гьесул тарикаялдасан хӀеж гьабизе ккола. Гъосда хадуб бикьизе тарика садакъа гьабулеб пакеталда жан буссинабизе гуро, хӀежалда чи витӀизе кколел гъосдасан, абулеб буго. Гьалъул, диналъул вацал, жегеги гьани гӀемераб жо букӀана бицинеха. Цо ахирал цо хӀадис бицун тела, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб: «من ملك زادا وراحلة», щив чи вугонаниги жинца бетӀергьанлъи гьабурав, ай жиндир милкалда бугев, жиндир нухда къваригӀунеб, квана-гьекъезеги рекӀиналъе кьезе къваригӀун жо жиндир бугев чи, يبلغ به إلى بيت الله, эвги илдалъун Аллагьасул рукъалде, КагӀбаялде щолев, فلم يحج, жинца хӀежги гьабичӀев, жиндир ресги букӀун, жинца хӀеж гьабичӀев чи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا». Гьесдасан рикӀкӀалъиларила гьев ягьудиявлъун хвей яги насраниявлъун хвей, цоявлъун хвелила гьев. Нилъеда лъалаха, нилъеца алхӀам цӀалулеб мехалъа: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم». Я БетӀергьан Аллагь, дуца ниж тӀоритӀи битӀараб нухде, гьединал гьел чагӀазул нухде дуца жидее нигӀмат кьурал, غير المغضوب عليهم, дур жодода ццинги бахъинчӀел, гьел ццин бахъарал чагӀи щалин абураб мехалъ, муфассирунац абулеб буго, гьел ругила ягьудиял. Ягьудиял ругила гьел Аллагьасул ццин жидеда бахъарал, ولا الضالين, жалги къосинчӀел. Гьел къосарал чагӀи муфассирунац абулеб буго насраниял. Гьеле гьел чагӀи руго гьеб алхӀам цӀалулеб мехалъгицин гьеб ал муфассирунац абулеб, Аллагьасул ццинги бахъарал къосаран абулеб. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀеж гьабизе ресги букӀун, хӀеж гьабичӀого тарав чи, цо риваяталда буго, жиндие бокьана ягьудиявлъун хвайин абила, жиндие бокьана насраниявлъун хвайин абила. Гьелцинги, диналъул вацал, гьадигӀанги хӀинкъи кьун буго нилъее. Гъудин гӀасилъиялда холин гъовин кафурлъулин абураб гуро, гъудин хӀинкъи кьун буго. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, хӀеж гьабичӀеб, рес бугел чагӀазе хӀеж гьабизе Аллагьас гьениб ахӀунги ратаги. والحمد لله رب العالمين.